Apay, ano nyo ata? Ipainom nyo nga talaga? Kung na, kahit mo lumayo no saan. Anong matoy? Naparta lang lumayo nga ta. No! God, please, no! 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 Oh, yan. What the dog doing? Naman Best Friend. Lagado si ka. Best Friend, yan direct man. Sige. Mula tayo. Yehoo! Ati yan. Nya, may best friend? Nice. May tayo Best Friend. Ako na pigpigsan. Saan to ba? Kasla piras wala tayo. Nay, mapanay. Nya, kahit mo pa best friend? Dapat na pigpigsan to. Ay, nagmaya tayo, George. Nice. Kahit mo iwan ko aji 100% on. Oh. Uy, tuloy mo. Wait, George. Uy. Uy, ulit tapok. Nya, iwan ko. Geng. Pisya ma, nagkapoy kan. Ang karantas kang George. Sige po ako Ano best friend? Kahit mo pa Nagranggas ka ba? Sika mo tata, matari mo mo. Sige, patasik mamad. Imay. Kapat katan di napapanamaw. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayos ka lang, Best Friend? Hindi ka napilay? Isa bang best friend? Pinampamay amon. Natukkulan naksamot time. Siya tagitulong. Nagdakan best friend. Oh no! Biyaheng langit to magawin pamayam. Nagkape mo takudil mo, Best Friend. Hawan? What? Lupal takudil mo. Ipada na to magaming ako del tinuang. Nga, Best Friend, kayo mo pay, ayusaw. Si kalatan best friend. Diyak kayatin. Okay. Si kalatan titulod kon. Sige, Best Friend, iayos ka. Oh, shit. Here we go again. Nga, Mama. Nani? Sigurado tali. Tali barko. Nice. Sana all. Isa pa ay. Sigurado ata oy. Bali na oy. Oh no! Tiri ko man. Okay. Ta. Nice. Oh, Sumulit takba ato yun. mayatay. Ngayadim lang nga, George. Nagpisa ka nagranggas kang George. Kori. Kori. Talaga? Sumusulit ka, oh. Siyempre tanupada ta. Sakit. Ano best friend? Kahit mo pa'y? Hindi kaya itong Best Friend. Sige, bagbagi ko. Tuta pa lang. Okay. Kita ma, baka mapugsat man. Mali kayo nata. Or dubli tapit na. Kuda manustunan. Ari ko, sakit, nagasgas. Sakit ay. Best friend, dalkohol tabalayaw. Agor ka ta, Best Friend. Maragala agas nata. Para talo lumay nga ta. Patakang best friend. Laut-utan. Wen, uranek ta. Sakto. Mabalata yun. Oh, no! Best Friend, artuin na eh. Pwede niya ata best friend. Crudo, Best Friend. Naparta lang lumay nga ta. Sure ka dita best friend? Baka naapgis mo dahil ta. Oh, shit. Napugis na talaga. Tiisim at naparta lumaing. Sige, pa bumon. Guri ka, George. Takalagpay. Oh, no! Kayam? Sige. Papakan. Wen. 1, 2, 3.
Ay, kanta pa ah. Pura lang. Nagsalit, best friend! Oo, siya mo! Puitam. Oh, may sabay. What? Parang, sigurado. Kristi sabam, nagkapgis magayam, madimbagbaga! Ha? Kaya na, dapin ni Basit na sayang ito eh. Sigurado atan. Kabalinain. Daletan mo ta, best friend. Bulutik man. Patay na nung gelator, best friend. NANI? Puura ta, best friend. Tamamamin sa sakit na. O kristi sabam niya, gagapo. Naksita lang ako din, paksa ng pati imak. Nice. Bahala ka. Nabaglumay nga ta. Ipa-check up kung tulad natin, best friend. Oh no! Awan tiwala kita agas mo. Ayong gayam, damaw. Nalingag chika pa ajay. Sinumot nga, best friend. Baka nanginamot ti singir na ajay. NANI? Nandres, nalakalang katungtong ajay. Sigurado kang tabagbagam. Oh no! Kagang iyaban. Tanong agasan natin sugat ko. Sige, uray nagta, tiyabak. Tana pala na. Okay. Na. Sakto, nandres ajay. Wala tao. Dres! Abay, buto may tricycle ka? Madyan Dres, dalang ko may baktan niya. Naman na dyan, bagamon. Pagtakortan natin, Dres. Pag kita atikat ko kanyam, Nice. nabaday. May best friend ko gamay, naksidente. Kaya nagpopera, yung bagak, nakam amok. Okay. Oh, sinukot yung bagam. Sika, nya, may kak. Baka nakuripo mga agbayad adi dimsay. Madi, galanta yun na best friend ko. Sana all. Dataman, kamanang roti, ipreso kanya na. Daganya ma, dagdaga ma, 100%. NANI? Dataman, mabalin siguro ay 10 mila. City kanya, 3 mila kanya. Sige, mabalin na dyan. Nya, intan. Kuna, tan. Sayang nga di, kwarta man na dyan. Taro dyan. Okay. Nagbayag mali yung best friend ko nga nagyabon. Gapgusin. Yan na banda yung best friend mo, dimsay. Oh no! Best friend, parto yan. Best friend mo atay? Kingingas kayo, kakulkulay kayo, bay. Isa ka Andres, best friend. Wow, Chuck, paya. NANI? Wow, insuna, nalay nga ta. Sige gano'n, turganan yun. Napgusin. Oh no! O di na banda yung suga mo, atay? Ah! Agar-aray ka, di gamakbay lang. Naman, inang. Matiag-biag ate, madi umabot 2024 atin dimsay. Maradang? Wow. Ano? Agasan yun, anay. Apa niya inyagas mo dito dimsay? Agat crew daw. At ano yun, dimse. Hindi ka na crew daw. Apay kasi nuyutam. Dapat ka painom mo. Oh no! Lagi to, gamam. NANI? Tibala. Kapag ano nyo ata? Ipainom nyo nga talaga? Kuna, kahit mo lumayin no saan. Nung matoy, napartala lumay nga ta. Ah, No! God, please, no! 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 oh, yan. What the dog doing? Ana, may tibagbagay. Damdamata ko may saratan, awan tap gusnan. Umawawan apgasnan. Nice. Hindi ka nandres, tatayang na muna ta. Ininom kang takro daw. Una, ati tinabisang pangikat ti sugat. Oh, no dapat utot na. Painuman ka ba? Ado pa na eh. Oh no! Sayang mo. Madain. Nalaing akon. Oh, kita mo din siya eh. Nalaingay. Saan nga eh, nalaingay. Bayad mo nga eh. Pang manumat. Hindi ka madanaga, nagtungtungan mo ni Tim Siyatan. 10 mil lang, mamusog sa balay. Discipline mo eh. Gismil lang magayam. Sana all. Pinasobra akon. Nice. Sana all. Garanti mo na naman ito discipline mo ah.
Oh, nasa marunaw. Magagas ka, siya na tiyabam. Export na, di kasta. Oh, di tayo na. Oh. Tayo. Best friend. Ikaw. Nalaing si ka, best friend. Yung maririt na mamanayin. Awanin. Ayos. 10 mil nga dagos. Yeah, boy. Painom ko na di krudo. Nagmete ka Sweet Jones. Terus ka maman. Okay. Kisabanan Trisen, hindi na pinakin Trismay. Oh no! Dres! Agur ka bait! Kapay, makakuha mo dito. Nani? Di ba, darang tungtungan tatatayo yun? Okay. City milk ka, 3 mil lang. Ayun niya. Oh. 3 mil lang ah. 7 mil kanyak. Okay. Wow! Sir Dres, ditakan, pangkukita ng best friend ko. Sige. What? 7 mil nga dagos. Sana all. Woohoo! Nagmayatan Jones.